matubag-tubag ka? Ayaw pa! Agay pa! Dong, ulakaw na mi ha. Ako sang isiti lang akong problema dito. Kay kabalo ko, nga mo na ibabag sa tong pamuyo. Labi na ka papa. Unsa tong nadunggan ako? Nga maadto ka sa mong bana. Tama lang day. Nga maadto ka sa mong bana. Isitin lang problema ninyong duha. Kay basig madamay pa mi sa mga akong anak. Kinahanglan masitin na nimo karong adlaw ha. Kay di ko gustong samok. Day, tama po giingon ni Papa, day. Dako kay kog salig nimo. Sige lang, kay ampo na ko si Ginoo nga maokin itong problema. Ma, mulit tagbalay ma. Gigiyat ta pa sa ikutan dito. Ayaw kabala kanak, naara si mama. Magprotekta ninyo. Dili ko gusto nga pasakitan pa utro sa inyong amahan. Basta day, katong giingon ni Papa, nga karong adlaw kinahanglan masitil gyud na nimo. Sige na. Panglakaw na mo labon sayo pa. Ayaw magbalik diha og di na masitil ha. Galabad-labad na mo sa kong ulo. Sige dong. Pa, adto na mi. Paita ning mahigog mata oy. Pero sige lang, maoki ra unta ning nga sitwasyon. Oh, naanak ka. Ma, mulit na ta. Oy, Mayo kay uli ka. Kinatay sa butan ron. Oh, niuli ko. Kay gusto ko nga formal ko makikistorya nimo nga wa na tay hilabtanay. Ma, mauli na ta. Ma, nadlo ko ni papa mo. Oh, tanawa, pati mga anak nimo nahadlok na tungod sa kabati sa imong kinaiya. Bati og kinaiya. Wa man kay ko nagbuot nimo nga nag-uwag-uwag ka. Oh, lagi, nangita kog laki. Pero dako ko rason nga nung nangita kog lain kay wa kay klaro nga pagkaaman sa imong pamilya. Usa day buot nimo ipasabot ay. Wa ko ipakabanay ninyo. Dili lang kay wala kay pakabana. Ha? Mangulata pa jud kanamo. Na ako diri karon kay gusto nako nga makigbulag nimo personal. Unsa? Bulag? Di ka makabuot og makagbulag sa kuwa. Ako'y magbuot kay kasado ta. Unsa man ay gusto nimo? Nga mag-ipon ta nga nakalitsi-litsi na magani atong pamuyo? Wa naman po koy gusto nimo. Unsa? Way gusto? Kay naa naman kay lain. Pagtarong ha. Wala kay kaluoy na papa. Mo na inungdan. Nga wa na koy gugma nimo kay kusugi ka madapat. Di ka makabuot sa kuwa kung unsa akong gusto. Ako'y masunod. Sige. Kay mao man na imong gusto. Di ti ka pugngan nga mobalik ka sa imong kapuyan. Kinahanglan pagbalik nimo dire na kay dalang kwarta. Kay og wala ayaw pagbahay. Kung naay mahitabo ninyo kay pati ka na imong kaipon. Damayo nako. Oh, kinaong makikakwarta para nakika-finance anay mo ang bisyo. Ay mo tubag-tubag ka. Ayaw pa! Agay pa! Kira ka na. Wala jud kay kaluoy. Anak nimo imong namayon. Nakaw! Uli na mo! Kay wa mo'y pulos dire! Basta! Kinahanglan! Inigbalik mo dire! Na kay dalang kwarta! Tara na, ulit na to.